Neeg coob npaum li no na, tshav kub tiag tiag no. Hnub no yog Hmoob ib nyo los yog Hmoob huam nyob lub hnub xiab ib na. Cov kwv tij tuaj zaum nraum pob li no xwb, kuj yog ib qho lom zem kawg nkaus li. Ob yog kwv tij Hmoob xyoo no tsis ntau npaum na. No cov tsheb peb cov kwv tij Hmoob caij tuaj nraum pob ua si na. Tim no yog ib lub zos nyob deb kawg kiag, nyob rau pog pem toj siab pem roob xwb tiam sis mas peb Hmoob kuj nyiam nraum pob, nyiam ua si, nyiam ua kev lom zem rau pob tsiab peb caug thiab. Ntawm no lawv kuj xws li cog ib tsob xyoob no thiab khwv ib tug me nyuam nyuj no thiab. Qhov no ib qho tiaj zoo khwv nyuj tas zog na. Xws li mus rau nram no yog cov dab laug cov tij laug Hmoob Xyooj thiab yawm txiv Hmoob Xyooj cov tsev na. Cov tsev lawv nyob rau theem kawg nkaus ntawm peb lub zos Huam Nyob, ntawm no nyob ntawm peb lub qaum zos Naj Kab na. Lawv kuj ua nkuaj khaws nyuj khaws twm li no thiab na. Cog tsawb ua nkuaj nyuj nkuaj twm kuj lug li no na, thiab no ces puav leej yog nkuaj nyuj nkuaj twm xwb. No yog ib tug haiv nyuj sib nraus, kub thaj tsam li ib dos, kuj zoo nkauj kawg thiab na. Tsis tau puv heev thiab, tej zaum ntshe tseem yog me nyuam nyuj xwb, tsis tau loj thiab, tsis tau loj nto nyuj thiab ho tsis tau puv heev, kub ho tsis ntev heev, kub li ib dos, kub zaj li ib dos na. Kuj yog ib tug nyuj zoo, nyuj sib nraus kuj zoo nkauj kawg kiag na. Peb Hmoob lub neej ces cov nyiam nyiam nyuj ces yeej ib leeg khib tus nyuj no thiab na. Tiam sis tej tug nws ho điều kiện, nws ho điều kiện kinh tế nws tsis coj fed, nws ho tsis laib, kaw tsis laib los tsis muaj zaub pub los yog tsis muaj neeg pub ces nws kuj yug tsis tau xwb, ho peb Hmoob mas nyiam tiag tiag li na. Tus nyuj zoo nkauj kiag thiab. Tus me nyuam ntsuag nyuj kub tsis tau ntse na. Tus no tsis paub thiab tiam sis yus raws yus ntsia kom nws tsib plaub xyoo, peb xyoo plaub xyoo xwb ntsia qhov no. Tsis tau loj heev na. No yog cov kwv tij Hmoob Xyooj, lawv tuaj nraum pob ua si. Tag kis lawv yuav mus thib lawm ces hnub no lawv tuaj xyaum nraum pob, tag kis yuav mus thib ces tuaj ntaus kom swm pob thiab, ntaus tuaj luyện tes luyện taw na qhov no. Puag ta ob tug hnav tsho ntaus tag na, no ob tug no tus hnav tsho liab tus liab qab no ho ntaus, nkawd ho los sim, Hmoob tias sim txuj na qhov no, qhov no ces tuaj sim txuj. Tshav kub no los tseem liab qab ntaus pob xwb thiab no, peb Hmoob mas muab hais qhov nyiam peb nyiam kawg kiag thiab na. Tej zaum hnub no lawv thiaj khoom ua si xwb, tag kis cov hluas mus ntaus pob ua si, cov thib ntaus pob rau ub no thiaj tej zaum yuav tsis sib ntsib yuav tsis nyob hauv tsev na. Peb Hmoob Nyab Laj no li, lawv pheej quan niệm qhov tias mus pov pob hnub xiab ib mas tuaj yog hluas nraug xiab ib na. Tab sis mas kuv xav tias qhov ntawd nws tsis quan trọng, xiab ib yus pov pob hnub xiab ib thiaj yog qhov zoo thiaj zoo ntag. Nkawd ob tug no kuj nplaum npaum ib yam nkaus na, kam zaj nplaum kuj zoo ib yam nkaus, tab sis hais qhov ntawd nplaum zog lawm. Yog no ces yog hnav tsho xiav no yog tais na. Yawg no yawg nyuam qhuav ntaus tag nrho na. Yawg ntsuab ntsuab tod xiav xiav tod tais, tau mus yuav dej li hauv na. Tsis tau yuav dej a. Ua cas ho tais yog nyuag rau cov tij los yog ua cas? Nyuag lawm. Qhov tseeb tiag tej yus tes taw ib luv tsawv thiab. Peb saib ob yawg no ntaus Lub sab no laj mus khaws pov kawg deb kawg. Pem no yog hav zoov na, teb chaws no kuj tsis muaj hav zoov ntau kawg nkaus li, tiam sis nws tsuas yog hav txiv yeem xwb, saum lub roob cov ntsuab xiab xiab pog pem theem pem toj pem no mas nws kuj tsis yog hav zoov ntau na. Nrog los pem qhov pom txoj kev liab ploog pem yog txoj kev pem Hmoob Nyab Laj tias eb lawm mej, kev lawm mej no yog Hmoob Nplog tias kev lav kaum. Deb kawg kiag na. Kuv nrog tiag. Kuj yog hav zoov li no xwb, hav kuj yem xwb thiab na. Tais, mas nkawd koj kiag nrog peb, peb leej plaub leej peb ntaus nrog nej pem no. Tsis muaj hluas nkauj thaiv, tej pom pab hnab, pab hnab no yus tuaj mus tham hluas nkauj tab sis tsis muaj hluas nkauj ces tuaj saib lawv ntaus pob no. Yog luag puas sab? Tais tais ces yuav dej hauv lawm. Ib chim, ib chim poob kom txhob noj loj rau yom. 23 seb koj puas caum lawm, pab kuv caum txais xwb na. Pab txais 18 kuv 11, txais tais. Coob sab na. Mười bốn. 20 yom. 14 20. Ntaus peb seb thiaj ntaus muaj kawg. Yog tsis nyuj sib nraus thiab na, qhov no lawv cov nyuj twb yuav tau sib nraus thiab. Saib nyuj sib nraus na, qhov no lawv kuj tso nyuj sib nraus. Tso deb tsawv cas phoom tsheb na yog. Phoom tsheb neb tiag na. Tso nram tiaj. Cov nyuj sib nraus. Tab sis ob niag maum ces. Thiab, muab cab los cob khiab rau nyuag maum pem no. Tej zaum tsis nrau na. Tus sab tod me zog lawm tej yuav tsis nrau. Sab me tej zaum tsis nrau. Tej zaum tsis nrau noj tus nyuj no. Yog li ntawd nyob zoo ib tsoom saib peb, kuv coj nej nrog kuv ua si saib hnub xiab ib, hnub thaum sawv ntxov los xaus li no na, ib pliag tsaus ntuj seb mus rau qhov twg kuv mam li tag ib qho peb saib thiab. Hnub no kuv tuaj rau pem Huam Nyob li pem lub zos Hib Nyos ntawm peb qaum zos na. Kuj yog xiab ib xwb tsis tau npaj lab siab yuav mus deb kev dej thiab ces tsis tuaj ze ze no xwb.